M'malo monena kuti no Chakwera asankhe a Jessie Kabwila ngati omuyankhulira, wapezeka zonoti no wangowatayatu kuwataya ku chikhona ndikuzasankhatu munthu wina onena kutinso ah panalibenso amene amayembekeza zoti ameneyo ndi amene angakhale omuyankhulira Chakwera. Wasankha ndaninso kodi Chakwerayo? Nanga nchifukwa chani wataya amayi Jessie Kabwila? Tifotokoze motere nkhani kunena kuti dzulotu kwatuluka lipoti lonena kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi zonena kuti anakhala pansi ndikulingalira zonena kuti ndisankhe munthu amene azindiyankhulira. Popanda kukhala ndi munthu wondiyankhulira zizingokhala ndikuti zovuta. Chakwera ayankhulepo ine ndili busy nde sindingayankhule kapena ndikufuna kupumula. Ndeno kuyembekezera konse kunalibe konoti mwina mwake anakasankha mayi Jessie Kabwila sinanga mneneri wa chipani ndeti zinakakhala easy kwambiri kuyankhulira chipani komanso ndikuzayankhuliranso president wa chipanicho ndetu ntchitoyo bwezi mwanjira ina yake ili yosavuta. Komatu zomwe zachitika ndi zonena kuti A Chakwera anangopezeka zonena kuti asankhatu Gift Nankhuni yemwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo mu dera la Lilongwe City Centre kumeneko kupezeka zonena kuti basitu akhale oyankhulira a Chakwerawa osati mayi Jessie Kabwila ayi. Of course Gift Nankhuni amadziwikanso kuti iyeyu ndi loyaso I think anapanga za law za malamulo choncho Komansotu ndekuti ndi MP wa chipani cha Malawi Congress Party. Ehe, funsobe ndilonena kuti, bwanjino asankha a Gift Nankhuni kusiya mayi Jessie Kabwila? Tiyambe ndi kusankhidwa kwa Gift Nankhuniku. Akunena kuti Nankhuniyitu kuteko wakhala akugwira kale ntchito yoyankhula zabwino za Chakwera. Zitukuko za Chakwera basi, pamene anthu akukamba zoipa za Chakwera iye akubwera kuyankhulapo zabwino kumpanga defend. Wakhala akupanga zimenezizi Gift Nankhuni nde ntchito anakhala ngati anayiyamba kale eti angokhala akupitiliza. Fanire munthuyi ali ndi chidwi choti no amafuna atamanditeteza ndekuti akhoza kukhala ondiyankhulira wabwino. Mwayiona imeneyo? Kuchoka pamenepopo ndekuti amayi Jessie Kabwila sanasankhidwe chifukwa chani? Chifukwatu tikamakamba zokhuza ndi mayi Jessie Kabwila mukudziwa kale zoti eh amayankhulatu amayi amenewa. Kodi sanawasankheno chifukwa chani? Sibwezi ndekuti akumuteteza bwino Chakwera? Of course tu tikhoza kumalingalira moteromo. Komano chifukwa cha kuyankhulitsa komweko kwa mayi Jessie Kabwilako ndikuona ngati nchifukwa chakeno apezeka zonena kuti no awataya kuwataya ndithu kuwavungira kukona uko kuti iyayi iweyo uzingoyankhulira ndithu mcp koma usamandiyankhulire ineyo ngati Chakwera. I think ndi chifukwa cha mmene amayankhulira mayi Jessie Kabwila. Chifukwa muzaona kuti no nkhani yochepa kwambiri koma mmene amapezeka kuti ayiyankhira mayi Jessie Kabwila imakakulanso nkhani ija kusandukanso ma debate. Anthu amapezeka zoona kuti chiwerengero cha anthu choti chitukwana chimayambanso kutukwana. Nkhani inali yabwinobwino koma fans anakangoyankha mwa simple koma chifukwa cha mmene ayankhira mayi Jessie Kabwila anthu amabwera kuyambanso kutukwana kutukwana kutukwana. Ndekuti no kuyankha kwina kulikonse kwa mayi Jessie Kabwila ngati munapanga kunoti kumakhala kwa ndale kwa ndale kwa ndale kwa ndale kwa ndale kwa ndale kwa ndale. Pamene ndekuti no azikayankhulira munthu pazikakhala kusiyana kuti asiyanitse pakati pa Chakwera ngati munthu chifukwa iyeyo ndi munthu ndekuti no ndi chipani. Azikalephera kusiyanitsa kuyankhulira Chakwera ngati munthu kusiyanitsanso kuyankhulira Chakwera ngati president wa chipani. Mukuiona pamenepo? Ndiye tili pena paliponse ndale ndale ndale. Izo ziko lino tsiku lina lililonse dzina la Chakwera silupumula. Chifukwa chani? Chifukwa choona kuti amayi Jessie Kabwila kakhani kochepa sparking a debate kumangobweretsa zima debate ma debate ma debate ma debate ndekuti no Chakwera atukwanidwe anyozedwe tere tsiku lina lililonse ndanoti ah, I think kuti no dzina langali nthawi inake lizitha kumapumulako eti fatu zinthuzi ndiona ngati amwene ngati uli ndi foni munthu ukalephera kumapezeka ndithu mmasamba mchezo mukumaona kuti zuchitika zotani kodi ndikukhulupirira zoti ngakhalenso a Chakwera nthawi inake amatha mapanga check mmasamba mchezo mwene sanavomereza sokha kuti oti kodi muona ngati sindimaona anthu akamanditukwana ndimaona tu zonse zidza ino amene kuona zino ali ndi access kuti amatha kumaona zomwe zikuchitika ndati tsiku lina azingoona dzina lawo dzina lawo dzina loti ah komatu ine munthu ine ndakakhala uli ndiuziyankhulira ndekha sindakapa sindakayankhula chonse ayaya ndaona kuti ah kuti ndipumule amayi Jessie Kabwila tiyena azingoyankhulira chipani chomwechi ndekuti zikhalabe zandale ndi zigwire foti ndi mbali yotsutsa zikhala kumayankhula zambiri zokhulana ndi akumbali yolamulayo plus ndekuti kuti aya pakufunikira otsutsa I think izigwira komano kuti azindiyankhulira ineyo pazikhala potani povuta. Etu, nde ndikuona ngati chifukwa chake ndi chimenecho chimene chingapangise zonena kuti no, amayi Jessie Kabwila asiyidwe ndithu chakukhona uko. Ayi, I think amenyatu chiganizo chabwino penepa. Achakwera alingalira bwinobwino fande. Ey, ayayaya, amayi aja amayankhula amwene. Mwero dabwa zonena kuti mmene muyankhulira chonchi, kodi amayinu kuyankhula kumene kuku mmalingalira, mmaziona kapena mmazimveranso? Mukayankhulayankhula chonchi, mumamvetsera kuti no, kodi ino ndinayankhula zotani? Kapena ena ake samatha kudzudzulano mu family yanu? Fande amayi amayankhula ta amayi amene aja nthawi zino zimene oneka kuti no, parallel amwene. Munthu wina akuyankhula zopita ku right, iye akuyankhula kayankha zopita ku left amwene, kuti ah, komatu amayi awa ayi. Mmene moto ndi mmene zakhalira. I think ayithaso pamene pachakwera fa zimakhala zovuta kuti no, every time uzibwera uziziyankhulira wekha. Maona, zimafunika ukhale ndi wina wako tinayankhani zokhuzana ndi achakwera, ngati muja zingakhale ya Shadrack Namalomba ndi a Peter Mutharika. Of course, Namalomba amakwanisa kugwira ntchito ku chipani, kuyankhulira chipani, kudzayankhuliranso a Peter Mutharika. I think ankakwanisa, zimaita kuoneka kamayankhulira a Peter Mutharika, zimaita kuoneka kuti ah, I think tone yasintha, ndikuyankhuliradi munthu. Kuzati akamayankhulira ndi kuti no, akamazayankhulira chipani, umaonanso apa akuyankhulanso chipani, politics yalowapo. Mathopano zinthu ngati zimenezo zimafunikabe kuti no, ukhale ndithu ndi munthu wokuyankhulira. Mangodabwa kuti zatengera nthawi yochuluka ndithu kuti asankhe. Mwina amaonesesa zoona kuti no, ndisankhe munthu woyenerera, ndekuti mwina amene iye amaona kuti awathandiza, Gift Nankhuni. Muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo ena aliwonse, avungeni mu comment box, koma akuayika molemekezanso maganizo anzathu akuti.